Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иааркьаҿны иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Есышықәса жәабран 25 аҽны Кәтол ақыҭа уахьналало иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы еизоит агәыԥ «Дельфин» иалахәыз аибашьцәа. Иҳаҩсыз амшқәа рзы иауз асы иахҟьаны Аԥсны амҩадуқәа ықәҵааит, амҩақәа ррыцқьара ишаҿугьы аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит. Есышықәса жәабран 25 аҽны Кәтол ақыҭа уахьналало иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы еизоит агәыԥ «Дельфин» иалахәыз аибашьцәа. Абаҟа амҵан ишьҭарҵоит ашәҭқәа, иргәаладыршәоит иҭахаз рҩызцәа. Инарҭбааны анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Ҳара ҳзы ма аиааира, ма аԥсра. Агәыԥ «Дельфин» аибашьцәа арҭ ацәаҳәақәа ԥхьаҟа ирыхон. Аибашьра аӡәгьы дазыхиамызт, иацы даҽа усқәак змаз, иахьа зыжәлари зыԥсадгьыли зыхьчоз аруаа ирызкуп иахьатәи анҵамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылаз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Дара апартизантә гәыԥ аԥҵаны ақыҭа уахьналало ахырӷәӷәарҭа ааныркылеит. Абџьар ирымаз напыла еиқәуԥхьаӡар алшон, убриаҟара имаҷын, аха уи азымхара аӷа имырбакәа иҭыԥ иқәҵара рылдыршон. Бурди Агрбагьы, Вицнариа, Ҷантуриа, Даан, Нода Чагәаа, Ӡвели, Адгәыр Ӡлаиа, абарҭ исаҭамзаат, Тариел Коӷониа, исхашҭуа аӡәыр даазар саҭамыз, аха абарҭ ирҳәахьан ҳаԥсадгьыл аӷа дықәнаҵы ахаан ҳаанкылаӡом ҳәа. Абарҭ иагьеиҿыркааит агәыԥ, абра ҳаибашьрагьы ақыҭақәа зегьы ирылсит ақырҭцәа, иԥхьарцеит аԥсуаа, даараӡа имаҷуп иахьыԥхьарымцаз, аха абри аҭыԥ аҿы ус анцәа игәаԥхеит, ҳаԥырымҵӡеит абри аҭыԥ, иҳахьчеит ақыҭақәа ҳашьҭахьҟа иааз Џьгьардаагьы, Ӷәадаагьы, урҭ рхаҭагьы Џьгьардаа абра итәан, Ӷәадаагьы абра итәан, Лабра рқыҭақәагьы абрахьтәи аганахьала ҳаргьы мҩак ҳахьчон. Абаталион «Дельфин» еиԥш Аԥсны еиҿкааны иҟаз агәыԥқәа рыбзоуралоуп ҳаԥсадгьыл хәыҷы аиааира шагаз, урҭ аханатә ирыгәҭакыз аиааира ахьакәыз азы. Раԥхьатәи амшқәа рзы агәыԥ еиднакылоз рхыԥхьаӡара 17-к ыҟан, аибашьра цонаҵы агәыԥ аҽарҭбааит. Абаталион иалалон атәым қыҭақәа рҟынтәгьы аибашьцәа. Аиааира амш анааигәахоз урҭ рхыԥхьаӡара 450-ҩык рҟынӡа инеихьан, бџьарлагьы еиҵахомызт шьҭа. Агәыԥ «Дельфин» рылахәын Мрагыларатәи афронт аҟны аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Инеиԥынкыланы ицоз аиҿахысрақәа раан аӷацәа ирылымшеит аԥсуа еибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа иахысны аԥсуа қыҭа алалара. Усҟан иҭахаз ирхәоз ирацәаҩын, аха зегь акоуп ҳаибашьцәа реилҟьарала аӷа иаанкылара алыршахеит. Агәыԥ «Дельфин» аԥсуа бираҟ еҵәахәык еиԥш иахәаԥшуан, аҳәынҭқарра асимвол рыцын ажәыларақәа зегьы рҿы. Гәаларшәагак аҳасабала, абаталион иалаз аибашьцәа рыхьӡқәа анырҵахьан. Анаҩс уи Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи афонд иарҭеит. Иахьатәи амш даараӡа иӷәӷәан, аиаша шәасҳәап, 80-ҩык рҟынӡа ақырҭцәа жәылоит абра, ԥшь-танк ашьжьымҭан исыԥхьаӡаз сара избаз. Ԥшь-танк рҟынӡа збеит ашьжьымҭан, уи шьаҟа уаагь рацәаӡан, аха нас ус иалҵит, ҳмышьҭӡеит, иҳаман ҩ-снариад заҵәык ҳаман, акы ҳара ҳтәы, акы Руслан Чагәаа иааигеит Ҷлоунтәи авелосипед арама иақәҿаҳәаны, даҽакгьы. Урҭ иҳамаз абри акәын, нас ақырҭцәак ҳамаз џьыршьон. Абри хәмарраӡам, уажәы иахьраҳауа егьырҭ ауаа абри аҩыза агәыԥ снариадк ала ишԥааз ҳәа рҳәоит, аха усҵәҟьа иаан, аиаша шәҭаху, усҵәҟьа акәын ишааз, даҽакала иааӡамызт. Шықәсык бжьамыжькәа сынтәагьы жәабран 25 аҽны, Кәтол ақыҭа уахьналало иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы еизоит агәыԥ «Дельфин» иахәҭакыз аветеранцәа. Ирывыршьаз рҩызцәа рҿаԥхьа ихырхәоит. Иахьа иҟоу жәбоит, амшгьы аҭагылазаашьа. 12 шықәса раԥхьа абра ҳкомандир дҭахеит. Аԥсҭазаараҿны аҟазаареи аҟамзаареи ҳанрыбжьагылаз, иахьа иҟоу еиԥш аамҭақәа ҟалоит ҳәа ахәыцрақәа анҳамамызгьы аамҭақәак аан. Аха иахьа иҟалеит аҭынчра, аизҳара, аҿиара, аманшәалара. Иахьатәи амш иаҳа изаҳҳарҟьо аԥсҭазаараҿны ҳкомандир адунеи иԥсахит. Адунеи аниԥсах, ҳара акоманда иалахәыз зегьы ҳабжьара иҟалеит, аицәажәара иҟалеит, аиқәшаҳаҭра абри иазгәаҭан абас еиԥш есышықәса абра ҳааины имҩаԥаҳгоит ҳәа. Анаҩс еизаз аветеранцәа ирыцәҭахахьоу рҩызцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы рнышәынҭрақәа ирҭааит. Агәыԥ «Дельфин» акомандир, Аԥсны Афырхаҵа Играс Сиҷинаа иҿаԥхьа ихырхуеит. Убасгьы ааигәа зыԥсҭазаара аҿахырҵәаз, агәыԥ «Дельфин» иахәҭакыз аветеран Вахтанг Гәланӡиа инышәынҭраҿы ацәашьқәа адыркит. Амш азгәаҳҭоит, абра Играс Сиҷинаа ҳкомандир дҭахеит, абои ӷәӷәа. Лиака Гәланӡиа дызлахәыз абои ӷәӷәан. Убра иааирԥшит, зегь реиԥш ахаҵара ӷәӷәа ааирԥшит Лиака. Уи анаҩсан ахәра ӷәӷәа иоуит, ахәра ӷәӷәа шиоузгьы, ихәра ӷьаанӡа апозициахь дгьежьит. Аиааира даԥылеит Егры аҳәааҿы. Абас иҟаз уаҩын, абас иҟаз уаҩын. Дҳацәцеит. Иахьа уажәраанӡа ԥхыӡушәа ҳбоит абри зегьы. Иахьа иазгәаҳҭо 25 февраль иара далахәын. Ихҭигаз рацәоуп. Егьа аамҭа царгьы, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара рыцзаауеит урҭ здыруаз зегьы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алиас Кәарсаиа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амшқәа рзы иауз асы иахҟьаны Аԥсны амҩадуқәа ықәҵааит. Амҩақәа ррыцқьара ишаҿугьы аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит. Аҳәынҭавтоинспекциеи амҩаргылареи русзуҩцәа еицхырааны амардарақәа аԥслымӡ ықәрыԥсоит. Иахьазы амҩақәа зегь цқьоуп, аха иҵаар аӡын иазыхиам амашьынақәа ықәнаргьежьаар алшоит. Убри азы аҳәынҭавтоинспекциа ааԥхьара ҟанаҵоит амашьынарныҟәцаҩцәа ргәы рҽанызарц. Изаамҭанутәи ахьҭақәеи аҵааи рыҟалара азгәаҭоуп февраль 26-27 рзы. Аҳауа ԥхара 0 градус еиҵаны илаҟәуеит аҟынтә, амашьынақәа аԥсҟы зқәу атәылауаа рахь ааԥхьара ҟаҳҵоит, ацҳақәа мамзаргьы амарда ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы даара азҿлымҳара аадырԥшларц. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ракәзар, уахи-ҽни рмаҵуратә уалԥшьқәа нарыгӡоит. Дара убасгьы аус рыцруеит Аԥсны мҩа аҟазацәа. Амашьынақәа аҵаа иахҟьаны еидыслаз ҟалеит. Анцәа иҟынтә амҩатә машәыр ӷәӷәак ҳәа ҟамлеит, аӡәгьы ааха имоуит. Даҽазныкгьы ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаҳҵоит, змашьынақәа аҵаа ақәныҟәара иазырхиам, рхатранспорт ала ихароу амҩа ианымларц. «Круг добра» захьӡу афонди акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи инақәыршәаны, Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩра змоу ахәыҷқәа лассы-лассы иуԥымло ачымазарақәа рзы хәшәыла еиқәыршәахоит. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит афондқәа рнапхгаҩцәа Мактина Џьынџьал-ԥҳаи Александр Ткаченкои. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра далахәын иара убасгьы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ашьаҭаркҩы Беслан Шьакаиа. Иара иазгәеиҭеит, аиқәшаҳаҭра ачымазара ӷәӷәа змоу ахәыҷқәа рыцхыраараҿы хәы змаӡам акы акәны ишыҟоу. Урыстәыла Аԥсны ашколқәа 22 компиутертә класс рынаҭеит. Зегь раԥхьа компиутерла еиқәдыршәаз аҵараиурҭақәа иреиуоуп Аҟәатәи алицеи-интернат. Урҭ ирыҭаз акомпиутерқәа рыла аҵаҩцәа рзы раԥхьатәи аурок мҩаԥган. Иара убасгьы Армавиртәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә университет ахаҭарнакцәа аԥсуа рҵаҩцәа амастер-классқәа рзымҩаԥыргеит. Аиҿкаара «Россия молодая» Краснодартәи аҟәша аиҳабы Роман Марченко иажәақәа рыла, Урыстәыла иазԥхьагәаҭан иамоуп хара имгакәа Аԥсныҟа еиҭах ашколтә автобусқәа раашьҭра, иара убасгьы ахәыҷтәы хәмаррҭақәеи аспорттә адәқәеи рыргылара. Жәабран 27 рзы адәыӷба «Ласточка» Аҟәаҟа иаауеит. Иазгәаҭатәуп уаанӡа ари адәыӷба Шәачеи Гагреи ишрыбжьаз. Шәачантәи идәықәлоит ашьыжь 10 сааҭк рзы 10 минуҭк шагу, зынӡа 12 џьара иаангылалоит. Аҟәантәи Шәачаҟа идәықәлоит аҽныҵәҟьа 15 сааҭи 42 минуҭи рзы. Аԥсны иахьаҵанакуа амшын иаԥну адгьылқәа рҿы уаҳа асы ауӡом. Аҵаа ҟалоит жәабран 26-и 27-и рзы. Ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы 8 градуск иҵаауеит. Абри атәы лҳәеит аекологиа институт аҳауа гәаҭареи аекологиеи рмониторинг аҟәша аиҳабы Асида Ахсылԥҳа. Ҳәара аҭахума, уаҳа асы ҳазыԥшӡам. Маҷк ақәеи асы еиланы иҟалоит Очамчыра араион, Гал араион налакны. Иахьеи уаҵәи, аха зынӡа маҷк, уи ицо аҳауа хьшәашәоуп изыхҟьо. Аԥхьаҟа аҵаақәа ҽынла иҟалаӡом. Уахынла аҵаақәа ҟалоит, уаха, уаҵәы ауха иналакны, амшын иаԥну адгьылқәа рҿы зынӡа иазааигәоу 2 градуск аҵаа ҟалоит, иҳараку маҷк адгьылқәа иацәыхароу амшын, бжьаратәла 4 градуск аҟынӡа аҵаа ҟалоит. Анаҩс нас ашьха иаԥну ақыҭақәа, иара убасгьы ашьха аҭыԥқәа рҿы уа аҵаа иаҳа иӷәӷәоуп, бжьаратәла иуҳәозар, 5-6 градус, иҳараку ашьхақәа рҿы 8 градуск инацны 10 градуск аҟынӡа аҵаақәа ҟалоит арҭ амшқәа. Ас еиԥш аҵаақәа ҳарзыԥшуп ахәаша налакны, асабша инаркны аҵаақәа ҟалаӡом, аха аҳауа ахьшәашәа шаҵоу иҟалоит, аҳауа ԥхарра бжьаратәла 5-6 градус еиҳахаӡом ҽынлатәи, уахынлатәи 2-3 градус аҟынӡа. Ари адгьылқәа амшын иаԥну ртәоуп исҳәо. Ашьхарахь уахь аҵаақәа маҷк иҟалоит. Хәыжәкырамза ҳазҭало амза 1 азы амш фшьызаауеит, аҳауатә уашәшәақәа руеира ҳбаӡом амза 3-нӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ҭыԥқәак рҿы асы леиуеит. Уахынла 1 инаркны 6 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.